Mapya nga dumog. Bahad ni Damag. Mabuting Balita, 1143, DZMR, Missions Radio. Itiag na makakabsat nga oras tayo, alas 5:52, itiag sapa. Anyan nga naimbag nga aldaw kakabsat, iti Webes may kawalo. Iti mabilang iti bulan iti Setyembre ket sinanama kakabsat nga nakaringtay nga daan ragsak kadag iti puspuso tayo numan pay sobra iti pudot na kakabsat. Adalat ako matay panaganad tayo. Aya kasla summer kapudot na. Mangrugit alas 8, alas 9 talaga nga nagrigat nga no inya or electric pan ket napudot lat ati palayo po ina nga mo pepay kasi kabsat adalat ako mati panaganad tayo. Ket syempre sakbay nga ramidon tayo digiti banag ramidon tayo iti daytoy aldaw. Tawatag manen iti panakiadayo iti daytoy nga programa kasagadal tayo iti sasaw ti apog pipin na bilag babang ti kararag ti agsapan at noan iti namnama manipud Lunes aging gana iti Biyernes iti daytoy nga stasyon 1143 DZMR Santiago City. Ti darag sa kamangkabkablaw kada kayo iti aldaw iti Webes Lawrence Salazar. Sikalaeng tinamnamak, sikalaeng pagbigagak, Jesus. Uray madandanaganak, no sika iti kadkaduak na talgedak. Kaano man, di ka nagkurang, parabor mo ket inak linaklak iayat mo kanliak diag sarday inpategnak manipud punganay. Kapuna sikat dayawen aglawlaw man sumitngeten Jesus. Oray riribok ket dumteng ikanta ak akanayon sikalaeng kaano man di ka nagkurang parabor mo ket linaklak iayat mo kanliak diag sarday patig na manipud punganay. Kaano man di ka nagkurang. Hallelujah! Mataydayaw iti Apo nagpindas nga kanta iti katnuman haan nga pulos nga nagkurang iti Dios. Kitain tayo man kakabsat iti wagas iti panagbiag tayo. Iti edad mo nga dahi ta kakabsat nagkurang ka iti Apon. Mabaling nga siguro iti kinaubing mo pa nung nagkurang kan awang ka dito lubungan. Yung magyaman tayo. Naman nga edad mo nga dumdum iti daytoy nga gundaway iti Dios na imbag ket saan pa nga nagbalbaliw. Well kadagiti iti naglablabas nga aldaw adu day giti makasarsarita tayo namati man wennohaan no kumusta ang bida kasto ilat ta pastor nagrigat iti panagbiag. Awon iti manggagam kakabsat nga daing iti tattao aya no saan nga iti rigat iti panagbiag adamo digiti duma nga talaga makapadpadas da iti kinarigat ti panakaadda iti kwarta. Dadi kang runaan nga problema tatakabsat wenno kaaduan nga manggagantayo uri pay kadagitoy adipon iti apo kat adda iti manggagantay nga wan baso narigat iti kwarta tatta. So masapol nga inot tayo. Well, uri pay mabalin siguro uri tayo kadagito nga gundaway kakabsat. Adda digijay sumagmaman wenno ado. Aya iti aglablabas iti financial problem. Ngem nya kuna na ni George Bowman may isa nga nagsurat kakabsat iti libro nga napauluan nga kuna na How to Succeed in Money. Inuna na out of 9 out of 10 workers
failed when it comes to handling money. Anyway, jimot ko dito, di Amerika kide. It means to say, most, kaduan ka datoy kakabsat, ket hanang mo iti manghandle iti money when iti kwarta properly kuna na. Most of them they don't know how to handle their money properly. Okay, kurakta tayo di American survey dito. Mabalim mga adto mapidot tayo nga adal iti dito nga survey kakabsat. Apay tan ibaga ni Brown man daytoy. Ngamen, 40% kada giti Amerikano umututang da iti adungem iti masweldo da iti makabulan. Aya, no ti sweldo na lang ko makasangaribo, utangan na kadwa nga ribo, ay ka talaga ka mailumlum ka. Kaya 85% manipod iti 100 nga Amerikano into no dumanon da kakabsat iti 65 years old, ang tawon da iti 65 aya, at dalaeng iti 12,000 pesos da, $250 nga kwartada iti bangko. Uray no kinagtutubo da pailaan, iti kinaubing da kakabsat ket agtrab-trabaho dan. Aya, apay nga ta, takasto iti mapaspasamak. Naglakad nga usaren iti kwartada, kadagiti banbanag nga awan iti sirserbina, awan ka isiskan na. Agsipod ta kayat tayo kakabsat iti amo iti rason, agsipod ta kayat tayo iti nakadado nga gamang ket uray no awan iti uray awan ti awan naglaka tayo nga magunod gapo ta mabalin tayo met nga umutang iti kwarta. Aya sabi nga nila dagiti dagi mamimit ko nga dagiti gayom ko nga teacher ide. Aya pastor hang kami nga taga Londonan. Siyempre Londang alon ide. Nag-migrate da kano di Dubayen. Aya, di Dubai bayadan dan. Aya. Ite, no kita hante ka sa naglaka iti umutang. Agsipod da iti panakaamoy iti duma, parang feeling natin, pag no awan na giti nga banbanag kada tayo, parang wala lang saysay ang ating pong buhay. Aya, ano duma mapantayo iti palengke, iti gatangan tayo lang kumakit bugoong. Gapo di panpanagnam ka, nagaduti makikita nga medyo sumuleng-sileng ti matam kadagay makikita. Ay kano agawid ka lang nga bagoong may sakarton ti awit noon. So, ay, kasi lang punpunuan tayo. Dagiti pinupuno po natin ang ating buhay sa pamamagitan ng pagkakaroon ng maraming gamit. Aya, kas lang inukulang karon tayo na awan dagiti nga banbanag kas lang hindi na tayo in sa world. Yeah. Pero sa katunayan, adda kakabsat nga mailumlum tayo iti kinarigat. Adda nga mailumlum tayo iti utang. Adya nga kaslanam naman ko, oray, tadamot ti pagutangak, oray, tadamot ti mang salon no agkasapulan ak, oray no. Kasi kung tingnan natin kakabsat, agbalin tayo nga wise kadagiti-gatangan tayo. Kung anang garo Proverbs chapter 22 verse 1, tagabo dagiti nabaknang, dagiti napanglaw, umutang ka, ket tagabuan na ka, iti nagpautang ken ka. Kabsat itiriknam ka di iti daytoy ket tagabo ka kadagiti agpapautang. Nga kasla kala nakakulong iti dakkel nga dram gapo kadagiti nakadado nga utang mo. No si kadaytoy ayat nga kabsat nga dumdumngeg kahit kung maibaga ken ka nga kayat naka nga isalakan ni Apo Dios manipod iti panakabalod mo iti nakadado nga utang ket ipayan naka iti simple natalna ken naragsak nga panagbiag. Napadason nyo ka din kakabsat, ngayon tuno saan tayo nga makabayad, kadagito yung nakadado nga nakautangan tayo, nakadado nga bayadan tayo, kasla makisayan itirag o nga adda kada tayo, sang kade, kasla pa'y agbaling nga nakakumplikasyon iti panagbiag tayo, kanayon nga napudot iti ulo tayo. Aya makugtaran dagiti aso, dagiti dinggo niya, pusa, wano niya man pa'y nga umutaramidin na kada kayo. Narigat ti agbyag nga simple, narigat ti agbyag nga naragsak no adda iti panpanunutan tayo kabsat nga baybayadan tayo. Ket no kastay ti addang kasasaad tayo iti daytoy nga bigat, you are missing God's will. Di ta paset no kakabsat nga ma-enjoy ko daytoy biag nga ipapain Apo Dios nga napnuan iti bendisyon. Hangkomot kay bagbaga nga bawal iti umutang. Iti pagsasaritaan tayo daytoy kakabsat, ket no umutang kayo nga isumot ti pakalumluman iti panagbiagyo. Bawin no panagbiag tayo. Maliliwayan tayo iti nasayaan nga panggap iti Apo ken ka. Naragsak nga panagbiag ken biag nga addaan iti panakapnet. Anya ko na nakakabsat iti libro iti Deuteronomio kapitulo 28, 11 aging gana iti 13. Paraburan na kan kayto iti Apo iti adung anak, adung animal kinawadwal nga apit iti daga nga ingkarina kadag iti kapuuan nyo nga ited kada kayo. Luktan iti Apo iti nabaknang pagidulinan na
iti tangatang, yag nanto iti tudo iti umiso a panawon, ket bendisyonan nanto iti aming aramidyo iti kasta, pulos adi kayo iti makautang, no di pay ket da kayo ti agpautang, madidayaw iti Apo. Di verse 13 ko na pagbalinen kayto, ti Apo a Diyos yo, a Pangulo kadag iti pagilyan, saan kayo nga paspasurot, narangay kay tulat taked, agbalin kayto iti, when agbalay gi kayto amin, nga agbalay ginto aming aramidyo, no lakit agtulnog kayo as ipupudno kadagiti bilin na nga ipakaamok kada kayo itang aldaw. Kaya't ni Apo Diyos kahabsat nga agbyag tayo nga nasayaat, agbyag tayo nga natandok, agbyag tayo nga addaan ti kinawadwad, ni Apo Diyos isuna iti Jehovah Jireh tayo. Isuna iti provider tayo ket addaan isuna iti kabailan nga mangsagbot iti amin nga kasapulan tayo. Kaya't ni Apo Diyos kakabsat nga saan tayo nga taga-utang. No dikit di niya ko na binasa tayo, da tayo kumati agpapabulod, duwin agpapautang. Kaya nang agbyag tayo kakabsat nga awan iti utang tayo, no dikit da tayo iti agpapabulod. Amen. Kaya, ikararag ko kabsat, irugi tayo, manipot iti dayiting aldaw, nga ragragsakin tayo man iti adda nga panagbiag tayo, kas iti plano, ken panggap iti Diyos kada tayo, nga mangwayawayan tayo, iti amin nga parikot tayo, iti kwarta kakabsat. Amen ko naman. Bendisyonan na iti tunggal maysa. Mamati ak nga iti panakabalin iti ni Apo Dios nga bendisyonan na. Bendisyonan na ka, bendisyonan na ti iglesia yo, bendisyonan na ni pastor yo, dagita ministro yo, dagita spiritual advisor yo. Tunggal maysa kada tayo kabsat, ti pamilya tayo. Nga masapol nga maamuan tayo, no kasatno tayo nga bendisyonan ni Apo Dios. Kasatno tayo nga mapadasan, iti dayto nga ibagbagak nga naragsakin addaan iti panakapnek nga panagbiag. Anya ti kunana iti binasa tayo, nga ento no ipasnek tayo, ken pinagtulnugan tayo dagiti bilbilin iti Dios. Ngem no saan tayo kakabsat, nga agtultuloy ken saan tayo nga nagtulnog kadagiti bilbilin na, anya iti kunana, anya garo ti mapasamak kada tayo, ento no tayo nga agtulnog kadagiti sasauna. Verse 28, chapter 28, verse 15 to 20, ti libro iti Deuteronomio, nya kunana, ngem no di ka agtulnog iti Apo a Dios, ket di itong palen as ipupudno dagiti amin ay bilin ken lintig na, nga itid ko kada kayo ita, nga aldaw, agdisuurto kada kayo amin dagiti alunod. Ilunod to iti Apo dagiti ili ken taltalon nyo. Ilunod nanto dagiti mulmulayo ken iti isagsagana yo at araon. Ilunod na kayto iti Apo ket basit tulaeng iti parabor ng anak nga anak yo. Nakirang to iti apit yo ket basit to iti baka ken karnero yo. Verse 19, ilunod to iti Apo iti amin nga aramid yo. No agaramid kayo iti dakes ket talikodan nyo iti Apo a Dios yo, yegnanto kada kayo iti didigra, riribok ken parikot iti amin nga aramid yo, aginggang mapukaw kayo maminpinsan. Dagiti lapad kakabsat iti rag-o ken panagbiag nga addaan ti kinawadwad. Aya, umuna dayjay saan nga panagtulnog, panagsukir, pagsuway po natin sa Panginoon. Aya dagiti mangted iti rag-o, lapad iti rag-o kadagiti panagbiag tayo. Ambuyo kakabsat no anya iti kung saan nalulungkot ang Panginoon sa mga anak po niya because of Israel, doon sa disobedience ng mga Israelitas, iti nga gundaway. Nagalit po ang Panginoon. Kaya, amo ni Apo Dios, nga intuno agtulnog tayo kadagiti bilbilin na, biyag para kada tayo dayta. Kaya't na, nga magna tayo iti kasta nga panagbiag. Kas kumaidi nga imbaga na nga kini Abraham, nga idato na itay ayatin na nga anak nga ni Isaac. Kaya, ingkarkararagda, addan iti tawo ni Sarah nga 90, 100 man ni Abraham. At karin ni Apo Dios ken kuha na dayta nga itid na. Ya, dayta ti pagrugyan kung kunan ni Apo Dios nga agbalin to isu nga ama iti nasyon. Tata ibaga ni Apo Dios nga idaton na. Wow, sa ti saludsod kakabsat nagkidkid ka din, nagreact ka din ni Abraham. Saan kakabsat? Amo ka na sakit para kayong kuha na. Idi nga magmagnada nga mapan idi nga Mount Moriah tapno ti kasta i-offer na ni Isaac. Idi damagan ni Isaac nga awam mo ti karnero tatang nga idaton ta. Ya. Idi nga intalina ti imo na ket saksakan na ay talagang may nga ipaset ni Abraham, may isang nakaladladingit nga pasamak dayjay. Hindi nga binagkatnan nga inkabil iti altar daytan. Kaya nagsakit nga kasasaan, nagsakit nga sitwasyon, ngem nagtulnog ni Abraham kakabsat kini Apo Dios. Anya iti napasamak,
iding ingato na jay kampilan nan adday tinangeg na nga timog. Ket sadyay nga nakasagana nga karne nga nasagana dadya karnero nga idaton na. Isung adda jay nagan ni Apo Dios nga kung kunatay nga Jehovah Jireh, God our provider. Talaga nga narigat nga sitwasyon nga kadatay kabsat nang nangruna kadatay nga naganak. Aya, no ano kang kadagiti nga gundaway talaga nga awan iti naganak siguro nga hangag problema iti kwarta. Aya, dagiti tiyempo kakabsat nga agaramid tayo iti desisyon nga napateg. Ket kada tayo nga Kristiyano, daytoy nga kung kuna nga dadi kung kunada nga sumangot tayo iti krisis, iti pamati tayo. Agsipud ta daytoy nga common nga manggagan tayo. Jay tithes tayo ga 10% into na awan pagbayad tayo iti silaw, dagiti bills tayo kakabsat, when awan iti gatang tayo iti taraon tayo, unaen tayo dagiti kakabsat, ket buluden tayo pailaeng jay itid tayo nga tithes. Di ba? Dahil tati kadaywan nga mangmangag tayo. Gaputa short, kurang, di adda nga kwarta tayo. San tayo nga amu iti pilhin tayo? Itid tayo di tithes tayo, wenno ibayad tayo. O, dagiti bills tayo pailaeng. May nga, nga krisis kakabsat iti pamati tayo, ket mapadas iti panagtulnog tayo iti Apo. This is the crisis of faith where our obedience is really tested. Anya ti pilhin tayo. Bendisyon wenno lunod. Agtulnugak kadi iti Apo, ket agtalagak nga isuna iti mangsabot iti kasapulak. Wenno saan ko pailangit ited, daytoy nga tithes ko, wenno offering ko tapno mataraunak iti pamilyak, daytoy nga iti daytoy nga aldaw. Kaya nagrigat nga panunutin, nagrigat nga desisyon kakabsat, ngem ibagak kada kayo iti daytoy nga bigat. Kakabsat, di struggle tayo iti kwarta, isu iti kadakkelan nga lunod kadagiti pampamilya tayo, iglesia tayo, iti pamilya tayo. Apay, agsipod ta iti panagkita tayo iti tithes ken offering ket optional nga bilin ni Apo Dios. Kasla iti ammo tayo ket agtulnog tayo no adda saan no awan. Aya, ngem ipalagip ko kada kayo amin ita kabsat, the tithes and the offering belongs to God. Para iti Apo dayta kabsat. Dagiti tithes ken offering tayo ket kukwa ni Apo Dios. Mga kapatid, ang ating mong mga ikapo at offering ay sa Panginoon. Anya ti kunana iti Leviticus chapter 27 verse 30 to 31. Kukwa iti Apo iti aming apagkapullo a maapit iti daga trigo man wenno prutas. No kayat iti tao nga subuten iti apagkapullo masapol nga itid na iti naituding agatad amanayon iti apagkalima iti gatad dagitoy. Iti apagkapullo tayo kakabsat, tithes or ikapo sa kunan na iti Tagalog, ken iti offering tayo kukwa ni Apo Dios. Kasakbayan pa nga adda kada tayo kabsat, it belongs to God before it belongs to you. Pag-aari na ng Panginoon bago mo pa maging pag-aari. Ipapayan na tayo lang kakabsat ti wayawayang agpili no agtulnog tayo wenno saan. Ket no anyaman iti pilyem dayta iti agbaling nga kasasaad iti biag mo kabsat. Pagragsakam ken uray iti kinabaknang mo. Daytoy ket may nga krisis nga mapadas iti panagtulnog tayo iti Apo kakabsat. Adun dagiti na witness ko kakabsat. Adun dagiti maibagak iti daytoy nga aldaw kakabsat nga talaga nga natesting dagiti pamati da. Ket in priority da iti nagtulnog iti Apo ket nakitak iti panagbalegi iti panagbiagda. No kinabailan ni Apo Dios dijay mabalin namot nga aramiden kenka. Anya ti pilyen tayo, bendisyon wenno lunod. Agtulnogak kadi iti Apo ket agtalagak nga isuna iti mangsabot iti kasapulak. Wenno saan ko pailaeng iti daytoy nga tithes ko wenno offering ko tapno mataraunak iti pamilyak daytoy nga aldaw. May isa nga pasama kakabsat nga na witness tayo. Adda iti may isa nga kabsat tayo nga nga masapol nga mapanji nga agpa-opera into no bigat kuma. Kaya katinabat-bati laeng nga kwartada ta unexpected yung operasyon niya, tithes lang tithes na laeng nga naurnong iti 2 nga bulan. Aya, 2 nga bulan ta monthly sa dayon mangmangted. Wala na. Awan ti dudua na kakabsat. Hanga daytoy nga hangko nga kwarta daytoy. Kwarta iti Apo uri agkasapulanak masapol nga itid ko iti Apo. Takukuha na daytoy. Dayjay iti inaramid na kakabsat. Agpa-opera no bigat ng awanan isuna nga mamatiak. Ayan, pinahintulot ng Panginoon na ma-operahan ako, i-provide na nga dayjay kasapulak. Kasi iti pamati na daytoy nga kakabsat. Iti impahin na iti Sunday, the following day, amoy kakabsat na operaan isuna.
ngem iti nakakaskas daaw, uray 5 awan iti binayadan na, iti operasyon na, madaydayaw ti Apo. Agpada nga krisis nga sangsangon tayo, kenjay sinango daytoy kakabsat, nga balo iti libro iti 1 King chapter 17. Madamang agpidpidot iti ruting idi nga imasdig ken kuhanan ni Propeta Elias agsipod ta binilin isuna iti ni Apo Dios nga adda iti maysa nga babae nga magtaron ken kuhana. Mabaling nga nangag daytoy nga babae iti panagtimok iti Apo iti puso na. Adda iti ibaon ko kanya na ket kayat ko nga taraonam. Kasatno nga aramiden daytoy kakabsat awan pulos iti kwartanan. Ket sang karakemlaengen nga arena ket sang kabasit nga lana iti addaken ko kana. Kadayta nga tiyempo mabaling nga simbango isuna iti krisis. Iti pamati na iti daytoy maysa nga balo. Mabaling nga agtulnog isuna iti timag iti Apo wenno saan. Mabaling nga adda kada tayo iti sumangsangot kakabsat iti sitwasyon kas daytoy nga babae. Itid ko kadi daytoy wenno igatang ko pay laeng iti taraon mi. I-offering ko da kadi daytoy wenno una nga bayadan. Daybil ko iti danom wenno kuryente. Para iti balo nga babae kakabsat. Yeah, it was a life and death decision. Di tuloy tayo nga basahin ni 1 King chapter 17:8 to 24. Nakita ni Propeta Eliseo daytoy nga balo nga babae ket dimawat iti danom nga mainom na. Idi nga mapan mangala iti danom daytoy nga balo. Amuyo, sige propeta mapanak mangala danom ko na. Ngem, pasurano na pa yung imbaga nga mga may kamutan ay iti tinapay nga mabalin nga kanak. Anya tinsungbat daytoy nga balo. Di verse 12 kuna na insungbat iti babae, ammo iti Apo iti sibibiyag a Diyos mo nga awan pulos iti tinapay ko. Sangarakem laeng arena iti burnay ket sang kabasit alana iti olibo iti garapon iti adda kanyak. Mangay kayo ak tapno adda pang lutok iti sang kabasit nga kanen mi iti anak ko a lalaki daytoyen iti maudi nga panangan mi tamatay kaminton iti bisin. Verse 13, di kagdanag kinuna ni Elias ken kuana. Ala ing kalutunan iti kaninyo nga agina. Ngem yaramidan nakpay anga umuna iti sang kabasit nga tinapay iti adda ken nga arena samon tuyeg kanyak kalpasan na lutuam iti nabati tapno adda kanenyo. Kunan di verse 14, ngamin kasto iti kunan ni Apo Dios iti Israel, dinto maibos iti arena iti burnay, wenno matyanan iti garapon iti lana sakbay iti aldaw, asyak ni Yahweh, yigko iti tudo. Nagturid kakabsat, nga dimawat ni Elias, iti may nga balo nga babaeng awanan. Aya, saan ka di nga, no si kakakot, awan amom lagor nga awanan, ket dumawat ka pailaan. Ket kada ita nga balo, adda isuna iti tinga iti panagpili, babaan, iti dadya makasarili wenno agtulnog. Panunutin na iti kanen dadya pamilya na wenno agtulnog. Iti ko kadikin Elias wenno iulbud ko nga halat nga awanen takanen tulad di pamilya. May nga panagpili saan laing kakabsat para kada ito nga balo nga babae ngem uray kada tayo ita para kada para kada kanyak daytoy ken iti pamilya wenno ipaay ko iti Apo. Ket padasa iti agbiag babaen iti panangipaay iti Apo gapo tagtultulnugak. Anya iti mabalin nga maadal tayo dito'y kabsat. Masapol nga daytoy nga balo nga babae iti agtulnog iti bilin iti Dios. Mabalin mo't nga ibaga na Apo, awanan iti kanan dagitoy anak ko no itud ko pay kenyam. Aya may sa lagar ni rakemen. Aya may sa akon may sa nga rakem dalang sang kabasit ni rakemen nga ilutwag. Ket amuyo mo't nga may saklaang mga bibiyag tanatay nila kay kon. Kuna na di balo. Imbagsi ka, tanapig sakapay. May sakapay nga lalaki, kat saan ka magamam mo? Ngam anya tinaramid na, nagtulnog isuna. Excuse me. Gapo iti pamati na iti Apo, nagtulnog isuna, ket nakita na iti panagtignay iti Apo. Saan lang kabsat nga nanayunan no anya iti adda ken kuana? Saan lang nga para kadayta nga aldaw ngem umanay nga taraonda iti adu nga aldaw. Amen. Kahit mo kadi kabsat nga mapadasan iti kas tinapadasan da iti nga babae sursuruan tayo garod iti agtulnog nang nangruna iti area iti finances tayo kakabsat bago tayo nga mapadasan iti bendisyon iti Apo. Mabaling nga adda iti sumagmamano kada tayo kakabsat nga masapol nga agtulnog babaen iti panangted iti tithes wenno offering kakabsat. Kabsat ibagak ken kayta. Saan naka nga baybayan iti Apo intuno ang agtulnog ka. Until we submit all to God,
we will continue to live in poverty, spiritually and financially, provided by our own means. Madaydayaw, iti apo di testimony mi kakabsat, nga agasawa, iti makita mi iti babayadan di ospital kada di nga tiyempo kakabsat, moyo adu dagi gift offer kada kami nga umutang. Ang pautangan ka ti kastoy, pautangan kasi amok kakabsat nga hangkong kabailan, nga bayadan dagitoy nga gift offer da nga gasot nga ribo. Tapno ti kasta mabayadak laeng, dajay vilmi iti ospital iti nga agkamatelay ka keng kaapo. Ikanayin kong ibagbaga, amok nga matalay kang agserserbe keng ka, i-claim ko dagiti promises ni Apo Diyos. Nga hanan to nga baybayan dagiti anak na. Yung kasjay iti napasama kakabsat. Praise the Lord. Nakarwar ti asawak, nakarwar ti Pastora Joy, iti ospital nga awan, urising ko nga utang tayo, madaydayaw iti Apo. Kakabsat, naimbag iti Apo. Idi nga nasursuro mi iti agtulnog iti Apo. Nang nangruna iti area ti finances mi, saan na kami pa nga binaybayan. Praise the Lord. Kang runa na ni Pastora Joy. Stricto dayta iti tithes. Tithes is tithes king kuana. Uray iti naglabas tayo kakabsat iti quarantine nga awan iti pagalaan. Saan kami nga saan babaliw nga napadasan yung kakabsat. Ang kami nga nagbisin. Amen. Uray iti Apo. Kada iti kada tayo agtalinaet kayo kat agtalik kayo kanya. Ket may sa kayo kakabsat kada giti inaramat naman. Tapno ti kasta may provide giti kasapulan mi. No, daman kada kay kakabsat agdingdingeg. Kabsat kahit mo iti bendisyon ni Apo Dios, agtulnog tayo ken kuana. Madaydayaw iti Apo. Simple laeng kakabsat, agtulnog tayo iti pagayatan ni Apo Dios. Kahit mawayawayaan, manipod kada giti nakadungot utang tayo. Kabsat, agtulnog tayo iti agtulnog tayo iti pagayatan iti Dios. Madaydayaw iti Apo. Iti daytoy nga aldaw kakabsat amok nga dati napidot tayo. Iti daytoy nga gundaway. Kita sinanama kakabsat nga umay iti panakawayawaya manipod kadagiti nakabaludan tayo nga utang. Hanggoy bagbaga nga bawal ya agutang adda kuma no dagiti kasapulan tayo di ammo tayo laeng kuma. Tapno ti kastahan nga mangriribok mangipaay kada tayo iti dadagsen kakabsat. Madaydayaw iti Apo. Alawin iti daytoy nga gundaway dawatik man iti panagtamod tayo ket agkararag tayo. Hallelujah. Agyaman kami Apo Dios kadagiti nga sasaong nga ingkama inadal iti daytoy nga gundaway. Agyaman kami o Apo. Ta saan na kami nga binaybayan kadagiti gundaway nga agkasapulan kami Apo. Agyaman kami. Da ka kan kanayon nga mangipapaay iti kirad pigsat tapno ti kasta Apo Dios. Addang masabet dagiti kasapulan mi iti inaldaw-aldaw. Pudno launay saritaan na di may sa kantangahan kapulos nga nagkurang kada kami Apo. No makabailam nga improvide dagiti kasapulan mi iti naglablabas aldaw amok ken ket amok Apo Dios nga kabailam manipod iti daytoy nga gundaway nga i-provide dagiti kasapulam waya-waya am ti tunggal maysa kada kami ket dayjay rag-sak Apo Dios nga masapul nga nga maawat mi ma-deserve mi nga pagbiyagan isu kaditi pagtakderan mi Apo Dios. Agyaman kami Apo ta adu dagiti promises mong hanna kami tupulos nga may bayan o Lord God manipod kadigitoy utang nakautangan mi Apo Dios. Waya-wayaan na kami Apo. Madaydayaw kagyaman kami Apo Dios. Agyaman kami nagimbag ka nagsaya at nga Dios mi nga pagserserbian mi. Kukum aming gloria dayaw kin panagyaman itinaga ni Jesus. Amen. Amen. Kaya talawin kakabsat tayo nga surag bali na nga background dati may kaduwa nga song kakanta tayo nga kapsat kahit kung makablaawan da kayo aming nga dumdum nga kadagiti sinsibay iti radyo iti dayto nga gundaway o repay kadagiti kakabsat nga bada magbibuya dito live streaming iti dayto nga tiyempo. God bless everyone ko na ni Sister nga Angie Orpiano kini Pastora nga Mary Jane Sabas bada magbibuya memberon Rivera Sir Alex good morning kada kayo amin dita Bacnor kini Pastora Mary Jane ko na Blessed Wednesday kapsat kini Sister nga Shirley Salazar Blanco, madama mo tagbibuya o repay kini Sister nga Trisidita Alejo, good morning, blessed morning, Pastor, kuna namat ni Sister nga Leia nga Cabanyero. Ma'am Robilindaro Agustin, good morning. Good morning, Pastor, kuna namat, and everyone kuna ni Sister nga Maylin. Ma'am Robilindaro kuna na Agustin, blessed morning, Pastor, and family. Ti Diyos, iti madaydayaw unay. Malturoli watching from City of Ilagan. Kuna na, blessed day ahead po, and God bless. Philomer de Jesus, blessed morning everyone. Kini Pastor Bong Manachol. Good morning kada kayo amin. Dita
San Guillermo, Isabela. Ma'am Lourdes, na imbang agsapayo amin. Pastor Roger, good morning po. Good morning, Pastor. Kung naman ni Evelyn Ramos. Nakumpleto. Kini Brother Jaime Rosimo, blessed morning, Pastor, and everyone. Lenny Gia, blessed morning po, Pastor. Yes, Lord, madaydayaw iti apo. God bless mo in your family. Sister Namilita, makaraig tamandong. Kuna na. Miri Ann Larona, ti ay nalakumati kasar dita San Guillermo, matlaan. Lipatak di angadanan. Okay, good morning. Kaya pa ni Mario, good morning, good morning. Milita Makaraig, tumandong, good morning, blessed morning, Pastor, and God bless po in your family. Kundi kumpadre ka Alexander, good morning pa, Pastor Lawrence and Pastor Joy and family. God bless you and your family, ministry abundantly ko na. Jamie Basug, blessed morning, Pastor and family. God bless everyone. God bless all stewards, praise God. Kini Pastor Virgilin nga makaling good morning. Kini Ninang Lydia nga galang di sa San Jose na imbang agsapayo amin nga awan labas na. Ore pa kini Sister Delia Arok, Yunaida Mindoro, kini Sister Rosbel Apostle, Brother Boning Apostle dito San Guillermo na imbang agsapayo amin nga awan labas na. Ore pa kini Sister nga Ingracia Daliego. Good morning Sister Mylene. Good morning Sister Rosbel. Amen ko na amen ko na dadaga Sister nga Ingracia. Amen ko na namot Gemma Basug, Lea Cabanyero, amen, thank you Lord, Maribik Aliga, amen, Pastora Teresita, amen, Rubelinda Arong Kusing, good morning, Maribik Aliga, naimbag agsapa kakabsat ni Apo Dios, naimbag, God bless you and more, more Pastor and family. Lot Milyora, good morning po, and God bless po, Pastor Mary Basug, good morning, Pastor, amen. Una ni Pastor nga Marcy Dita Magno. Amen. Thank you po, Pastor, sa naibahagi mong salita ng Diyos. Madaydayaw iti Apo. God bless you, Pastor and Pastor Joy. And to all listener, keep safe. Kini Pastor nga Junimil Hipol. Good morning, Pastor Lawrence and everyone. Good morning, kini Mama Merlin, kini Lola Paz, Lolo Milio. Good morning kada kayo. Amin. Dita Rizal Rojas Isabela. O repay kini si Mildred Quaresma. Amen. Zeni Rumbawa. Amen ko na Pastor. God bless. What madamamot ngigbibuyan ni Pastor nga Ricky nga Nelson nga Barit. Good morning Ma'am Lilibet. O repay ni Jonah nga dawawang di Pastora Jonah dawawang di Mindanao. Good morning. Cesar Matt Sanchez. Good morning po. Kini Sister nga Rosbel. Amen. Relate Pastor ko na ni Sister nga Rosbel. Regine Adlus kuna na, good morning Pastor and everyone. Regine, okay, Jackson Tablak, amen. Amen kuna na Sister nga Lea, Ninita, kini ating Anita nga Gabayan, watching kuna na Sir Ludi de la Cruz. God bless you, Pastor. Pwede pakisama po. Okay, sige, noted po yung prayer request. Okay, Sir nga Ingracia, amen. Lovely kini Teacher nga Lovely. Good morning. Kini Ina nga karing, good morning mo kada kayo amin nga awan lawas na Mambiron. Good morning Susana Balad. Good morning Philomer De Jesus. Amen. Kini Sister nga Jinking Rakal. Thank you Lord, thank you Pastor for the encouraging word. Shane Alonso, good morning Pastor, watching and listening from Rizal, San Guillermo, Isabela. God bless po Pastor. Okay, Sister Leia Cabanyero, Sister Matt Sanchez, amen Pastor. Kini Pastor nga Teresita Martinez, amen and amen, thank you Pastor. Iti may mensahe Ruben Berbon, kini aming SBTC student amo kang gubibuhay na itatakin mang manganda suguron. Mangibati kay tikanek. Okay, kini Rodalyn, good morning kada kayo amin dita ni Efren nga kagapuan dita SBTC. Good morning. Recabel Tapat, Shirley Limon kay Merly Basug, Imelda to kini Sister nga Eugenio de la Cruz, Redford Walsey dita Benguet. Good morning kada kayo Altea Sembrano, Joseph kini Pastor nga Joseph Pagkawili, siya ding agpaw kini kada kayo amin nga dumdum nga kabsat kurang ti oras ay nagyaman ak ti pa nakay dayo ti laso ti 30 nga minutos at ti anak ken gayem yo di Apo Lawrence Salasan ng Bagal daw iti Huwebes. Idi damo jakayat met nga tinggen. Nangyigan tayo ti programa ti Agsapa Anapnuan Tinamnama. Lunes ingat Biyernes ditoy 11:43 DZMR. No addaman ti kayatyo nga ipakararag, ag-text kayo ditoy 0917-564-8388. Ket iti sumagmamano a segundo, magigantayon iti Pro Tips ni Maloy Salumbides.